Dans les vastes plaines du Kenya, là où le vent danse avec les hautes herbes et où les tambours résonnent au rythme des traditions, une histoire d'amour interdit s'apprête à bouleverser le destin d'un clan Maasai. Le murmure du vent. Naïkou marchait pieds nus sur la terre rouge, son pagne coloré ondulant sous la brise du soir. Le soleil déclinait, peignant le ciel de teintes dorées. Elle s'éloignait discrètement du village, ses yeux cherchant une silhouette familière. Sous un grand acacia, Saitoti l'attendait. Berger humble, il n'avait ni la bravoure des guerriers, ni la richesse des chefs, mais il possédait ce que personne d'autre ne pouvait lui offrir, un amour pur et sincère. Lorsqu'il la vit, son visage s'illumina d'un sourire doux. « Tu es venu, murmura-t-il. Toujours. » Elle posa sa main sur la sienne, leurs doigts s'entrelacèrent comme les racines profondes des anciens baobabs. « Si mon père apprend que je suis ici, il me mariera demain même pour m'éloigner de toi. » Setoti baissa les yeux. Ils savaient tous deux que leur amour était interdit. Naïkou appartenait au lignage des chefs et lui n'était qu'un gardien de troupeau. Dans le clan, une telle union était impensable. Au cœur du village, Olelemayan, le père de Naïkou et chef du clan, observait les feux de camp vaciller. Son regard perçant se posa sur un ancien qui murmurait à son oreille « Ta fille se cache avec un berger. » Le sang d'Ol-le-Maillan ne fit qu'un tour. Lui qui avait promis sa fille à Nkeri, un guerrier redouté et respecté, voyait son autorité menacée. Il fit appeler Naïkou. Lorsqu'elle arriva, ses yeux lancèrent des éclairs, mais elle garda la tête haute. « Dis-moi que c'est faux. Dis-moi que tu n'as pas déshonoré ta famille en aimant un homme indigne de notre sang. » Le silence fut sa seule réponse. « Tu épouseras Nkeri, et ce sera bientôt. » Naïkou sentit son cœur se briser en mille éclats, mais elle ne pleura pas. L'aube se leva sur une scène terrible. Saitoti, les mains liées, fut amené devant le conseil des anciens. Son crime ? Avoir osé aimer où il ne le pouvait pas. Olelemayan s'adressa à lui d'une voix dure. « Tu n'as pas ta place ici, quitte ce village et ne reviens jamais. » Les anciens hochèrent la tête, et sous les regards impitoyables du clan, Saitoti fut chassé, marchant seul dans la savane infinie. De sa hutte, Naïkou le vit disparaître au loin. Elle porte une main tremblante à son collier de perles. Son cœur criait, mais sa bouche resta muette. Les tambours résonnaient, le village entier s'était réuni pour célébrer l'union de Naïkou et de Nkeri. Elle était vêtue d'un magnifique chouka rouge, paré de bijoux scintillants, mais son visage était aussi froid que la pierre. Nkeri s'approcha d'elle, un sourire victorieux sur les lèvres. « Ce soir, tu seras mienne. » Mais avant qu'il ne puisse poser sa main sur elle, un cri brisa la cérémonie. « Naïkou !» Tous se retournèrent. Là, à l'entrée du village, couvert de poussière et d'ombre, se tenait Setoti. Un silence de mort s'abattit sur l'assemblée. Nkeri, fou de rage, dégaina son couteau. « Tu oses revenir ?» Saitoti ne recula pas. « Je reviendrai toujours pour elle. » Olelemayan leva la main pour exiger le silence. « Que proposes-tu, Saitoti ?» Le jeune berger fixa le chef droit dans les yeux. « Un duel, un combat entre Nkeri et moi. Si je gagne, Naïkou est libre de choisir son destin. » Le vieux chef hésita. Les règles du clan ne permettaient pas à un berger de défier un guerrier. Mais il ne pouvait nier la force du destin qui semblait lier ces deux âmes. Qu'il en soit ainsi. La foule se resserra. Les tambours s'emballèrent. Nkeri chargea le premier, mais Saitoti esquiva habilement. Ce dernier n'était pas un guerrier, mais il connaissait la terre mieux que quiconque. Il anticipait chaque coup, chaque mouvement. Enfin, dans un éclair de courage, Saitoti frappa, désarmant Nkeri et le plaquant au sol. Le guerrier vaincu grinça des dents, mais il savait, la tradition avait parlé. Olelemayan s'approcha de Naïkou. « Ton cœur a choisi. » Elle courut vers Saitoti et, sous les yeux du clan entier, l'enlaça. Le soleil se leva sur une nouvelle aube. Naïkou et Saitoti quittèrent le village, main dans la main, vers un avenir incertain, mais libre. Les anciens murmurèrent que le vent chantait leur histoire à travers les plaines. Une histoire d'amour plus forte que les traditions, un amour défiant le temps, un amour qu'on appellerait l'interdit du clan.